Ministru Defeza Filomeno Paixão de Jesus hateten, maski Lei Armas Branka númeru 5/2017 autoriza polísia tiru, maibé tenke haree ba grau ameasa iha terrenu. Iha kinta loron 27 fulan Marsu ne'e, Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Pedro Belo admite katak Lei Armas Brankas númeru 5/2017 fó dalan ba polísia sira atu tiru autór krime sira iha terrenu, bainhira uza kro'at hanesan rama ambon hodi hana komunidade. Relasiona ho deklarasaun ne'e, Ministru Defeza no Interiór interinu Filomeno Paixão esplika, maski Lei Armas Brankas númeru 5/2017 fó dalan ba polísia, maibé tenke haree ba grau ameasa iha terrenu, la'ós ba tiru nar-naran. Filomeno Paixão fundamenta tan katak bainhira atu tiru mós, tiru iha liman no ain, la'ós tiru husi ulun tun mai isin. Ministru Defeza Interiór interinu Filomeno Paixão hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Relasiona ho deklarasaun Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili. Imi haree tantu F-FDTL komu polísia iha kilat ka lae? Kilat la'ós ba tiru rusa. La'ós ba tiru fahi. Ba tiru ema. Loos lae? Infelizmente, tenke ko'alia ne'e. Maibé, atu tiru ema la'ós tiru sabraut. Bainhira mak bele tiru? I tiru iha ne'ebé? Tenke tiru ain, tiru liman. Tanba ita bele kriminozu, mas nia ema komunidade. Entaun tiru ain ou tiru liman, la'ós ba tiru fali, ulun-fatuk mak tun, ne'e labele. Ne'e só iha últimu rekursu liu, labele liu ona. Ne'e só kuandu nia atu be ta'a ita ka, ita book an labele ona, ou nia atu bá ta'a nia maluk ida, atu oho maluk ida, ou nia halo buat ruma ka. Atu soe bomba iha fatin ruma ka, halo atu terorizmu ruma ka, ita evita labele, ne'e pasiénsia. Mas ne'e la'ós atu be, ne'e la'ós regra jerál. Regra jerál mak evita atu tiru. Tiru ne'e últimu rekursu. Ne'ebé ha'u la'ós dehan ha'u diskorda ho Komandante Pedro, ha'u hatene imi husu tanba ne'e, nia ko'alia ne'e, maibé Komandante Pedro talvés falta de hatete. Akresenta tan, ne'e mak agora ne'e ha'u tutan de'it Komandante Pedro nia ko'alia. Só tiru tuir NOP. Polísia iha NOP. Ne'e katak sá, regra de desempenhamentu. Ne'ebé tiru iha ne'ebé, tiru iha ain, tiru iha liman. Kuandu para evita ke nia atu mai avansa mai, nia seidauk iha ne'ebá ne'e, nia seidauk ta'a ita, namdik tiru kedas ulun. Ne'e labele. Se bele tiru nia ain, tiru nia ain, tiru nia liman, liman. Filomeno Paixão aprofunda katak tiru la'ós regra jerál, maibé regra jerál maka evita atu tiru, no bainhira atu tiru ne'e últimu rekursu. Antes ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Pedro Belo haktuir, Lei númeru 5/2017, Armas Brankas, autoriza PNTL lori kilat tiru autór kriminozu. Tanba Estadu harii forsa seguransa hodi atua kriminozu sira, la'ós atu bá hamaus fali kriminozu. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN.